LP School Kapaching Thur Ponjiaphan SMC Amai Kangni Online pensi ingdengpli KLJA Karbilun kan kachepate pangchengpon Borjan constituency kaparlo wrongly ara thur pakpen towar kache selam Aprangsi Karbi Anglong Live Midday News kelang ara toan pansami nili henpen kardom nang pajur eklo kardom nili birta thanbang pi sami bhamilin teron pinon arju ek tha birta angton pen Longri longpat kido aw somaratum lot hek nangji pulote LP school pensi kethan ke saini ponangje jongsi kethan ke chengpen than kapare pon henodak pulote mo office tame kacharli ahin paprangdon thekthedje Lason si kedamtai chitini phai inkoira truck ani te kelangjon English LP school along SMC amai padopon mai pangcheng chaprang kedobom committee preponsi akimia committee kesengamai padopon Abarim SMC amai phusing rong phar ahin pen kachari pon amai along than bangke hoy joysing intikathar ahin pensi mayalam the than pon Bangso amai SMC amai along sarso be arong LP school than bang ke hoy borsing teron te kelangjon English high school than bang ke hoy dhoniram rong phar LDA longki singnar pen danglok bangso school along lo charlie don aklim somar api apotum chetong don Bangso school kelang chari pona bangphu dowek nangji pura chedon sar pen sukur sing naraphan SMC maipu arpu pek ponsi kaduk kawe bang kreket hom sose than bangphu lapen than bang phiatuma phan klem bang phiarpu pek ponlo Tikelam jun English LP school lo la school elang chari akuniti mate SMC akuniti akimi formlo lapen te labangso Akuniti akini formlo abana buddha bijalba akini buddhisi newly buddhisi mana formlo magante labangso akuniti akrubi yongdul pemesen akan tuklem poni konsili tum bori ko abangso school pemesen lagi konsumsi lugathan lagi ma konsumsi labangso school ke develop lagi ma lahai akan mokanitum an bori ponto klem ponto Mailong bangso school ahem nonamat penang ana kisung dola sing nili non ar pudeng pen un an methanga sai cheklem ponsi school ke messenger phansi bor I pon popusi mai phukimi singnar sang hopen ningje pon ini nili phan bangso SMC meeting long nili phan president aku katu berat penang bai pen seton sar penang bai lokot sinili hin men same bangso school Kita mi konsen ni phan ke nili hin besame an ke body pon ko lapente non itum thailong lo dada in hap theriki lahai same awi lasi nili arku du tuno same nili na tumhan nasi dipidun ko lapente la nilong gitu president hoten mate members kadu ipen same nilong sirap gitu tu kusi nili ta nili tu kono Dong mukak pen Samsung inti Karbi Anglong Live EM Ratan Teron Ingpu Pidonsi Ingdengpli KLJA Karbilun kan kachepate penengke Corona awur kedokakajok online pensi padoponangkoklo Kedamtan chitini phai inkoira truck ani diphu lurulangso rangsina sarpo auditorium hall along Ingdengpli Karbi Anglong Lo Charlie Jutang Aterang Kapatirpi All Karbi Anglong Inter College Karbi Jutang Jubat kachepate pangchengpon Pangchengche aprang KLJA amai phu sinja teso lama inthur ponsi sai angdeng kecheng ponlong jia phan lapen ingdengpli KLJA Karbi lunkan kachepate kecheng ponlong jia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron kangpu pon amai along KSS amai phu Chandra Singh Kro ahin pen kachirap cheto pidon Mayalong KS
akong chung bang thangsing timung pen danglok RD kedo kithe kiding aluhi atumta chetong dunsi riso ejanga tuma phan keklen ke dam nang jilapen jutang anathu RD ka chipi nang jia puthak than pare don lun barin ki lun lapen kan barin ke kan tu lamso gali lili mata ke chari lilo ke lun ta ke lun chok tam de na podun hai de ti ta bor ipo dilita ta bor ilo lo pining het jong ta labang so song kan si lun barin kami lun barin ki lun ka chepate do bon lili phan mai phu na pulang ani ta lun do si meji ena ni dai karbi lo so dia song lo akong chun bang amade ni ta ka phega sai do ko ma ala ke charni je por bede mane non si charni na ko lo dilita asi non si charni na ko lo dilita asi non labang so a platform nang ni tum ki thik pon theke mo ki bang jilang ari soi jang tum ke I think ke thek pame po kachini pame po je karbi ko pia khai ma karbi ko na pesan ke plan ma karbi ajutang jubat kon si kang chuma lake ilitum non labang so ke patiri ti besi ilitum penang anang deng ki chun thik da mo jim sini matha corona awur kedokok ajok aningkan wang ason aliralon pen deng ponlong ledetlo laso ajok KLJA claim rapet atum kaching wai chingsai pate ponsi online pen kache pate kapado ponjia phansi nipli apharman karbi anglong college kedo an riso ejanga tumaphan amethang video chene brintira kangkrung kang saiji aphan KLJA abutung along nangchepali rep nang popusi kangpu amai along KLJA amai phusinja teso klardak pen pachini pon Kachepati ponlong jila ke lun angkung bor et sopinso lun se ke plangalon mosera ki hiralon bong ke plangalon han ribong alon hemphu ke plangalon oso kapadok alon oso ke pakanalon tuwa e alon bong oi alon mirdong prakso angkung kum liang kum dengdong kerot pongsi kibut kachepate awar saisi pipon lo puta KLJA amai phu teso asangho pangdak pon news this report Karbi Anglong live non alum so dihena mo phan bir time ton pon iksina humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachio mapik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adu. Dihena mopi puthot betar jupon thu iglona Karbi Anglong arlok kedo an self help group atumaphan methang akeng pen charjap thegrap nangjipu sarkar pen mathapon si kedamtang chitini phai inkoyarni phuluni dak from along Karbi Anglong angkang self help group apharman wokak asokeron asai kideng Bangso asai kedeng along phuluni dak fading from pen kachepatir pipon amai along self help group atum wokak kapangreng pen kupuson pen si saideng ponangjima bangso aputhak than pachini pon Lapuson aporokut Karbi Anglong Autonomous Council EM Tarendra Brahma Arideng Pensi Phuluni Pen Langhin Constituency Hini along Kedoan Self Help Group atumaphan wokak asokeron nasai pangcheng pon Bangso asai kedeng along Phuluni dak from manager Noni Datta Dr. Rukasen Terang, BVO Samilang So Atum Bensi Labangso Aseki Piponlo. Bangso Wokak Asokeron Lake Ladak Chot Kali, Karbi Anglong Arlok Kedo An Self Help Group Atum Sitame, Long Edgy, Lesi Pini Ladak Pensi, Kerona Saya Bangke, Pangcheng Ponlo Pusi, EM Brahma Pen, Mayalong, Ninjapon. Langhin Pen Sarpang Ringti, Karbi Anglong Live.
Rabjin pen towar nang silam pi pulote BJP alongsi dodunwer po jongsi nang silam pi pe pulote airset prongset kachisong padu ponji pusi Borjan constituency angkang langki ik polling station kaparlo rongpli aradatum kachingkren Borbatha Road Division angkang HDP ahitipen Gautam Basti an kilometer kre isi ajakiding kahenut hektik atowar kaselam jiabhan pora kedamtang surihini ra trainer cap aningkan long e sompondat api pini arni anta towar kaselam kapatang tedat ajok kedamtang chitini phai inkor ra pho arni bonglong terang lokpo kiling mentiso lapen langroi so la rongpli aradatum thurpak pensi towar chiselam nang koklo Bangso atowar laki kedamtang surihini ra trainer cap aningkan arkoya chiklo niphai pli arnisi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong hangpen long e sitami sumpon lo 2017-18 scheme pulutang te 18 aningkan lomsi lagi tangde nengji akam lo tebon sami non pining an 2020 an tami non aningkan judi dok lo lasi apong paper media long sudami pinang an pilo bon sitami raratum kachuningri raratum aningkan labang so akisung सरकार दम पिनी आर्जुआंग मेदालो नॉन पिनी रे थता मेने तमा चुनेरी पादे कलो करबेवा एमपी एमएलए बा सीएम क्लेरा नहांबा ईएम तुम बा ला स्पीकर नि तुम लोकल दाग बरजान स्पीकर नॉन लेते सालांले कितिमु सरपंच में चुनेला ला सिला बांसो तवार बांके नौ सदा बांगना पतंग पिवे का संते पुने तुम बांके चुनेरी लो रंग रातन तमे अथेने तुम स्कूल तमे नॉन का खुली लेपो इन्या कोला बाजार बा किसो के एक हदो का भी अंस तमे ने तुम बांके नॉन बांके का शिक्षा का सोलो Bangso ahut rongner kep sose aradatum mesen atowar chelenglong popusi chehok rintilo bonta non ningkan kithom pleng dada phita atowar kaselam ponpede rajok chehok naklo non MLA kilik aprang towar nang selam pidat pulote BJP asong alongsi dodun berpo jongsi nang selam pipedat pulote airset prongset kachisong tami deng nang kok popusi hadak aradatum kachingkrin padobon son lo nilitum la hemakam cibikok satame yo non la nilitum towar ke dam ka siksa ka joy ni nilitum tarang don nang kok lo salo tum sinong lo sopin sotum non tame do so matum dun bazar ke dun stame kosto o lo la si nilitum stame yo kimisian ja phansi nang dun lo la si non EMCM tum stame chuning ridun ke la lo la so dak towar nang bonai piason te pusin nilitum ta chuning ridun lo EMCM tum phansi stame la towar nang bonai pilo pulo te nilitum ta lining arong pikpo di live and bijoy rongpi Karbi Anglong live tangte pini midday news ke lapan se kangton iklo dome thakme arni ke me